Okay folks, so tá muid ag iarraidh really deireadh a chur leis an MRB. Tá muid tar éis an-chuid ama a chaitheamh air suas go dtí an Nollaig agus ba mhaith linn kind of fáil ar ais chuig na rudaí eile, an chócaireacht go speisialta. So anois tá muid ag féachaint ar na nithe deireanacha atá le déanamh le haghaidh an MRB. Ok, so ó thaobh an obair atá le déanamh agaibh inniu agus an obair atá ar siúl agaibh thar an deireadh seachtaine, beidh an-chuid de féindírithe, self-directed, ok, agus braitheann sin ar an méid atá déanta agat. So ní bheidh ar an chuid is mó agaibh is dócha breith suas a dhéanamh ar mórán oibre, but aon duine a chaill amach ar aon chuid nó b'fhéidir nach ndearna an obair nuair a bhí muid ag scríobh amach an tasc, ag déanamh anailís ar an tasc, ok, ag déanamh amach cúpla dearadh difriúla agus ansin ag smaointiú ar cad iad na buntáistí agus na míbhuntáistí a bhaineann leis na coisíní sin a dhéanamh. Mura bhfuil sin déanta agat, ba mhaith liom go ndéanfaidh tú iad sin. Ok, cé go bhfuil muid ag cur an capall roimh an cart ag déanamh sin, tá an obair sin ag teastáil in san MRB. Ok? So an chuid is mó agaibh, an chéad tasc a bheidh tú ag déanamh ansin inniu ná go mbeidh tú ag déanamh do dhícheall a chinntiú go bhfuil an dearadh deireanach chomh cosúil leis an coisín agus is féidir leis a bheith. Ok, so tá tú ag déanamh do dhícheall leis sin. Now, tá brón orm, just ag léimt siar go dtí an píosa ansin maidir leis ag breith suas ar obair a chaill tú. Rinne gach duine an píosa ar an taighde go bhfios dom, but ar eagla nach nár chuir tú sin chugam nó nár éirigh leat sin a chríochnú, déanaigí sin freisin. Ok, tá brón orm. So, go bhfuil an dearadh deireanach cosúil leis an coisín a rinne tú. Agus ansin tá muid ag iarraidh lipéad cúraim a chruthú le haghaidh an earra atá ar siúl againn. Ok, agus an measúnú a scríobh. So, conas a dhéanann muid iad sin? Ok, so b'fhéidir go mbrúfaidh an feitheoir ar pause ansin ar feadh soicind agus go ligfidh sé sin daoibh, b'fhéidir, scríobh síos na rudaí atá le déanamh agat ansin. Now, níl mo chuid tarraingt really rómhaith anseo, but beidh an lipéad cúraim díreach mar an gcéanna ag gach duine. So, laistigh den leabhrán, is féidir libh a bheith ag scríobh seo síos, ok? Iarraim oraibh iarracht níos fearr a dhéanamh leis an tarraingt ná mar a rinne mé. But an lipéad cúraim, sin an chuid den earra, sin an lipéad a bhíonn againn ar thaobh na láimhe clé d'ár éadaí a insíonn dúinn gur chóir dúinn a bheith kind of ag ní é i mbealach éigin, ag triomú i mbealach éigin, ag iarnáil i mbealach éigin. So nuair a thagann sé go dtí an éadach a ní, ok, tá muid ag rá é a ní de lámh. Ok, de lámh, hand wash. Ok. Nuair a thagann sé go dtí é a thriomú, so triomú i gcónaí i mbosca, tá muid ag caint ar é a thriomú go cothrom, dry it flat. Ok, so gan é a chrochadh ar an líne, gan é a chaitheamh isteach sa triomadóir. So ná déan dearmad, rinneamar seo a lámhfhuáil, so tá sé leochaileach, tá sé delicate go leor. ró-leochaileach chun é a chaitheamh isteach sa meaisín níocháin le cibé eile, na tuáillí or whatever else. Ok? Ansin ó thaobh an iarann de, and arís mar gheall ar b'fhéidir na sicíní atá ann, tá muid chun an iarann fionnuar, fionnuar, ansin an tsiombail ansin, ok, a cool iron a úsáid. Beidh triantán againn, ok, agus X fríd, so ciallaíonn sin ná tuaraigh, don't bleach. Beidh ciorcal againn le X fríd agus ciallaíonn sé sin ná déan é a thirimghlanadh. Ok, so in san leabhrán le haghaidh an MRB, agus mura bhfuil sé leat, Scríobh isteach i do chóipleabhar anois é and then déan é a athscríobh, not é a ghearradh amach agus a ghreamú isteach, níl mé ag iarraidh sin a fheiceáil, ok? Déan é a athscríobh isteach anocht le bhur dtoil. Ok, so seo ár lipéad cúraim and arís déanaigí iarracht níos fearr ná mé leis an tarraingt. Maith sibh! So arís b'fhéidir go mbrúinn, go mbrúfaí an feitheoir ar pause ansin ar feadh bomaite daoibh. Ok, so anois tá muid ag an tasc deireanach, deireanach, deireanach ar fad. Ok? But seo cuid iontach go deo tábhachtach. Nuair atá muid ag ceartú na MRBanna, ok, caithfidh muid a bheith, or gabh mo leithscéal, cuirfear an-an-bhéim ar machnamh, ar reflection. So ag amharc siar, ag amharc kind of like isteach domhain ar na rudaí a d'fhoghlaim muid agus mar sin. So tá tú ag déanamh athbhreithniú ar do chuid oibre. Ok? Ní fiú a bheith ag insint bréige ins an rud seo. Ok? Bígí macánta. Ok? So na rudaí atáimid ag déanamh tagairt dóibh agus tá spás insan leabhrán le haghaidh achan cheann acu seo, so ní gá daoibh an liosta seo a thógáil síos nó aon rud. Ok? Go ndéanann tú uimhir a haon cur síos ar an earra. Ok? So an chéad cheann ansin, describe it. So cén cruth atá air? Cad iad na dathanna atá air? Cad iad na, em, cén dearadh atá air? Ok? Tá tú ag iarraidh an oiread sonraí agus is féidir leat a thabhairt. Ok? Tá tú ag caint ar 4 abairt, ar a laghad. Ok? Cad iad na scileanna a d'fhorbair tú? B'fhéidir go bhfuil tú ag caint ar roinnt scileanna fuála, ok? B'fhéidir gur éirigh do chuid scileanna greim blaincéid níos fearr. But b'fhéidir gur fhorbair tú scileanna eile, cosúil le fadhb réiteach, ok? And conas a rinne tú sin? Conas a réitigh tú fadhbanna? B'fhéidir gur gur tháinig feabhas ar do chuid scileanna cumarsáide agus gur labhair tú níos mó leis an mhúinteoir nó le daoine eile maidir le conas an maidir le conas rud éigin eile a dhéanamh nó ag caint ar rud éigin. B'fhéidir gur tháinig feabhas ar do chuid scileanna eagrúcháin because bhí a fhios agat go raibh ort a bheith ábalta seo a dhéanamh laistigh de, we'll say, sé seachtaine nó cibé. Ok, ansin an tríú ceist ansin, cad iad na gnéithe is mó a thaitníonn leat faoin earra agus cén fáth? Now tá tú ag iarraidh dhá phointe a thabhairt anseo, ok? Dhá rud a thaitníonn leat. So, b'fhéidir go dtaitníonn em, dathanna nó cruthanna nó greimeanna nó cibé leat, ok? Cén fáth go dtaitníonn siad leat? Ok, and arís, bígí machnamh, machnamhach gabh mo leithscéal nuair atá sibh ag freagairt em, a leithéid seo. Em, Ní dheireann tú le haghaidh 3 nó le haghaidh uimhir 4, ní maith liom rud ar bith, níl mé or níl mé róshásta le aon rud or níl mé míshásta le aon rud. Ok? So uimhir 4 ansin, cad iad na gnéithe den earra nach bhfuil tú róshásta faoi, that you're not very happy about? Ok? Agus cén fáth? Agus arís, tá tú ag iarraidh b'fhéidir dhá rud Dhá rud a phiocadh ansin, dhá rud nach dtaitníonn leat. Ok? Conas a rinne tú cinnte go raibh do chuid obair do chuid oibre sábháilte nuair a bhí tú ag tabhairt faoi? So nuair a bhí, like smaoinigh ar rudaí cosúil le like nuair a bhí mé ag tomhais amach an snáth, Rinne mé cinnte nár ghlac mé níos mó snáth ná síos chuig m'uillinn agus ar ais. Conas ar chosain tú do chuid méara? Conas, conas a bhí tú sábháilte agus tú ag tabhairt faoi seo? Ok? Mínigh conas a freagraíonn an earra seo an critéar ratha. So an critéar ratha really ansin, your success criteria, ar like smaoinigh siar go dtí an tasc, ok? Bhí air a bheith ina choisín, bhí air a bheith ag cur le seomra um, éigin i do, i do, so conas a freagraíonn sé. So le haghaidh gach ceann de na pointí sin a bhí agat ins an anailís, Ok, sin do chuid critéar ratha. Ok, conas a freagraíonn sé sin? Ok, le haghaidh gach uile pointe a scríobh tú, bhí, d'éirigh liom é a dhéanamh laistigh de sé seachtaine. Rinne mé, rinne mé é oiriúnach le haghaidh mo sheomra suí nó cibé seomra, ok? Ok, and dá ndéanfá arís an tionscnamh seo, cén dá athrú a dhéanfá? Agus cén fáth? Now, mura bhfuil tú ábalta scríobh ins an modh coinníollach, sin ceart go leor, déanaigí iarracht, ok? But is féidir é a scríobh in san aimsir láithreach nó an aimsir fháistineach murar féidir. Ok? Agus an bhfuil tú sásta leis an earra? Cén fáth? Like, mar móriomlán, an bhfuil tú sásta leis? Ar thaitin an phróiseas leat, fiú b'fhéidir mura bhfuil an, an MRB chomh maith agus is féidir leis a bheith? Ok? So tá tú ag díriú isteach ar na rudaí sin agus ag iarraidh na ceisteanna sin a fhreagairt chomh iomlán agus chomh machnamhach agus is féidir libh. And tá súil agam, folks, go mbeidh mé ar ais libh an tseachtain seo chugainn. But idir an dá linn, tugaigí aire oraibh féin agus ar a chéile agus labhróidh mé libh go luath. Slán!